Ka Kti, Ka Kti, kasurjong ikan sawa, kajingkermen banpin urlong. Shim, bynta lang hakane kapor, kajingkermen ka Kti ang imintag, ban shim bynta nagabinta kalaway, kabot chongi, kabor chongi, nginay dagamen siem basisha, dajing snow tujing mut niya tiligaway, ngin pintilaya karibaro bawe. Ka Kti, baro lang niya niyon, Ka Kti, ninjet ninyon kasyap, Ka Kti, kanyay sawa jam kasur, Ka Kti, kajingkermen niya kari, kaing kagaday ka national party, ngin pinjob yay Bah Vincent H pala haka MP. MP by election minta usnem, kapur kalaboy ban mi paidbah, dajing siya niya hakaboru blay, unong ialam basi siya onsay. Baro-baro Ha Kti, ginyon kasyap Ha Kti, baro-baro Ha Kains, Ginailat minta Ka Kti haka MP. Hey, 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 hey. Tuan baro, tuat mungkin randien, kapati kakot bangin jet nong yalam, kabor kaday hangi, himday hakiway, minsain duria kalawe. Ka Kti, baro lang niya niyon, Ka Kti, Bah Vincent H pala, Ka Kti, banlong MP Jonggi, Ka Kti, kajingjob kawan na kipaidbah, kasuru paidbah, kanyay sawa jam, nginjet yay ba pala kumunong yalam. Kasurjong ikan yay sa, kajingjob kaday, kasuru paidbah.